25 bosor, dirgo 25 bosor bo haino chwng oro Robi Liton. Robi Liton no bwtharmani song bwtharjak, chini oro Kaka Bisindro song bwtharjak, kintu aboni kunu kaisa jaga phano chwng bichar manliya. Hwnkhe no khoroksa bwrwi Pradhan Mantri bo wng chai thangkha, chini Indira Gandhi hinwi. Hwnkhe Bangladesh ni Tiprasa rok bo tang khai maya tongkha. Chini jehetu norokno chini Maharaja guide rwi tongo hwnkhe. Aboni bagwi no phaidi chwng chini Roman horop bai swinani chwng kaisa sujuk mankha. Tabuk chwng Khumulwng rogo official o je kunu jaga thangna hwnkhe Kokborok bai application khaikhe no abo accept wng sinai. Hwnkhe 2 mas ni bisingo no tai kaisa. Kaje no chwng ma uansuk nai naidi. Aswk bosor, aswk bosor chwng rajniti. Picture clear. Obo hai chwng jebabe chini Maharaja chwngno je protishruti rwkha, norokno chini sorkar, chini Tipra Motha phaikha hwnkhe Greater Tipraland ni chwng Tripura je tubunai ni je kok rwmani tini chini adhibeshon, first adhibeshon no Greater Tipraland chwng tini bill pass khai phunukha. Hwnkhe aboni bade chini tai tamo nang? Chwng tini ADC sorkar je oro bill pass khai rwkha, chwng agami o jodi 2023 o chwng Bidhan Sabha o chwng 20 ta ni 20 ta no mankha hwnkhe chwng Bidhan Sabha pass khai phunuknai. Abo wngkha chini Maharaja ni adesh, chini Maharaja kok rwmani bagwi. Aboni bagwino chwng tini chini dophano rok narwkna hwnkhe chwng unity nangnai, thansa no nangnai. Chwng thansa ni mari jodi no kwrwi hwnkhe chwng chini elaka bo chwng develop khai manglak. Aboni bagwino chwng tini elaka tei dophano mwthang narwkna hwnkhe chwng tini obono kaisa chini Maharaja no bwrwi rokni buma bodol ma rak lainai. Kwbangma kok je chwng Bharat borshoni je Songbidhan onusare je Indira Gandhi je bepar abo to clear wngkha na. Hwnkhe chwng tini kwbangma jagao no tabuk andolon je bwskango khoroksa chini bwrwi, khoroksa ekta o khai abono twi bepar bo chwng oro Khumulwngo wngkha abono twi chwng kaisa andolon khai tongo, movement khai tongo tai chwng oro bo ma khainai. Bui joto jagano bwrwi mo thangwi kaisa buma bodol khajak kha, kintu chini ego kisu abo tam hwnai durbolota da hwnnai, naki leadership rok samung khaimani ba komjor ba hamya da hwnwi sinai. Chini oro sobse buni sai ulo chwng obo tabuk tamoni naidi, buni tongkha.